Galing-galing. Day-Day? Oopsie. Diyos ko, kabata ka talaga naman. Alam, kalikot-likot, Day. Day-Day. Wow. Oh, you sit there. Go back. Boom! Galing ni Mami, no? Oh, tayo ka na. Tayo. No? Up! Dirty dyan. Tayo. No. Up. No. Magkano mo sa Gilex? Saan pa tayo? 50, no? Ah, 50. Ah. Day-Day, hello. Dre. Day-Day. Up, up, up. Di ba patalis? Ellie! Tawagin mo si Ellie. Ellie! Hindi, no? Pag maliit na kay, Dre, kasya to. Pwede to kay Elio. Sukat mo nga. What are you doing, Day-Day? Hello? Hello ba yan? Hello? Ay, on mo yung on mo yung aircon. On the aircon, please. What? Damit ni Kuya yan. What's that? Oh, wait. Kami nga pa nagluto ni Tata. Ha? Ano ba ko? Ano naman sa kami dito? Hindi naman kami ito. Ito talaga professional ko. Ay, hindi. Ay, bago na si Ellie. Nakuha mo, Ellie. Oh, yay! Wala yun na. Mababa naman ata ang plane. Sasama na! Boss, wala mo kayong yung para ganyan din. Ingay ng buwaway. Uy, basa! Oh, madulas siya, Daddy. Dalawa. Aki! Bim, tuloy ka doon. Ha? Ano bang ang ating... Kasi, 1, 2. Aki, angat ka. 1, 2. Nakatago si AJ eh. Okay. Aki! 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 Kuya! Oh, Kuya! Hello, Kuya! Kuya, it's raining na. Umahon ka na, mababasa ka ng ulan. Bye-bye, Kuya! Bye-bye!
Ayunan. Dalawa yung kwarto dyan. Ako sila. Ang gulo. Pang-baby yung happy birthday. Masaya naman. Paano ba masaya? Kiss! Iyak yan. Happy birthday. Next year pa to. Smile! August! Oy, lahat ng pipreno daw. Asa oy, Anis, Tantan. Tama. Oh, video naman. Kantahan nyo. Oo, kantahan na. Okay, September. Teka, asan mo yung ano? Yay! Happy birthday. Okay, happy birthday. Ay, basta ulang ba? Kanina. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, na kayo. Kain na kayo. Dapat ipangalan ni Seth. Bakit? Bakit? Ano yun? Why? Tuwa ka kaya sa April. Bakit? Ano yun? Yellow? Kami muna tatlo. Kami muna tatlo. Mag-ahalo yun.